Tuzing Pathian bia i hrawm dingah kai thimmi hi Nehemiah Nehemiah dal khatnak kha si lai. Nehemiah dal khatnak kha si lai i caang nga tein ka vun rel lai. Hramthawk cun a sau deuh lai caah caang nga in ka vun rel lai. Aw Jehovah, van Pathian, a lianngan i ṭih a nungmi Pathian, nangmah an daw i na nawlpek a zultu hna cungah biakam a tlinter i zaangfahnak a langhtertu Israel tefa hna sualnak nangmah ralchanh in kan sualnak ka phuan lioah hin na hna don in na mit i au law na sinum thlacamnak na sinah chunzan hlan in na sinum Israel tefa hna caah kan nawlnak hi ka ngaihpiak hram ko. Zeitintiah keimah le ka pa innchungkhar cu kan sual cang, nangmah ralchanh in sual ngai in kan tuah cang. Na sinum Moses sinah na pekmi nawlpek le nawlbia le biaceihnak kha kan zul lo. Na sinum Moses sinah zumh awk nan tlak lo ahcun miphun kip sinah kan ṭhek dih hna lai. Asinain keimah sinah nan rak kir i ka nawlpek nan pom i nan zulh ahcun nang, nanmah chungin vanhram deng tiang ṭhawlmi um hmanh hna sehlaw cu hmun in ka pumh hna lai i ka min umnak ka thimmi hmun ah kan kalpi hna lai tiah nawl na pekmi kha philh hlah. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Thla kan cam ta hna lai. A thiangmi ṭihzah upat awk a tlakmi kan Pa, kan Pathian, tuzing ah na bia na kan pekmi le kan chiahtakmi Bawipa kan rel i kan chim ṭhan lai. Thlarau Thianghlim nih kan lakah rian ṭuan ṭhan ko, a chimtu leikap in siseh, a ngaitu leikap zong in siseh, nangmah cawlcang in thinlung ah fiannak thazaang thar kan pe ṭhan Bawipa. Cuticun nangmah lei ah ka kan hlan chinchin khawh nak hnga le vawlei i ṭhut um ning, vawlei i cawlcangh ning le nunzia kan thiam khawh nak hnga ding caah cang seh law, nangmah kan in naih chinchin i na nawl ngai buin vawlei ah tlonlen zia kan thiam khawh nak hnga tuzing ah hi na bia hmang hin kan sinah bia chim ṭhan ko tiin kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Vawlei i kan um tikah hin vawlei cungah ummi thil phunphun hi kan tong ve cio hna i zumtu kan si hnu zongah hin kan tong cio i nan hngalh bantukin raifanh tlangrai um si raifanh zawtnak nih a kan tlut ve caan zong um. Cun vawlei ah accident mi nih an tong i accident kan ton ve caan zong um. Saike accident zong si kho, motor accident zong si kho. Cun sungzatlaknak sipuai kan tuah tik zongah sungzatlaknak kan ton caan zong um kho. Kha bantukin a um tikah hin voi tampi cu a ṭha lei lawng tein a kawng wada a ngeimi ka ti lai cu a ṭha lei lawng tein a hmumi kan um i a ṭha lei in hmuh cu a ṭha ve ko na tein a ṭha lei in hmuh tuk hi a ṭha dih ve hlei rua lo tiah ka ruah i tahchunhnak ah motor kan khong sual hei ti ko si silole saiken ka tlu sual saiken ka tluk tikah ei lam nal ka tlu si ko cu ta tiah ti men i a phung si ko lam nal lampe nal fom cu tiah ti ni men khi a si deuh rua lo tiah ka zumh i cun sipuai kan tuah i sungzatlaknak kan tong. Kan ruah ning in a miat kan hmu lo pinah kan sung. A zin kan ṭhih. A zin kan ṭhih i kan sunghnak kan ton tikah vawlei pi si ko cu hitin dah kan miak cawk ve lai, miak lawngte miak lawngte cu sungh caan um phung si ko tiah ti men hi a si cu a simi a lo ve ko na tein a si thlu rua lo tiah ka zumh i cucaah cun zumtu nih hin vawlei i kan tonmi kip ah hawi tonmi kan ton ko ve zongah le hawi nih an sunghnak an sung ve i hawi an tluknak ah kan tluk ve caan um ko zongah hin ai zei ruangah dah si ha zeidah si ti hi cu vun khirh ta ṭhan le vun ruat hi biapi ngai ko rua tiah ka ruah. Vawlei si caah vawlei mi nih an tonmi kan ton ve caan zong cu um ko lai i cun Bawipa nih a herh a ti ruangah a sunparnak a langh khawhnak hnga ding caah Ruang um lo piin Bawipa nih a herh a ti ruangah kan tonmi le kan inmi zong cu um ve ko e si ko. Atu COVID-19 tlangrai zong hi Bawipa nih a herh ti ahcun kan tong ve ko lai. Bawipa nih a herh lo ti ahcun tong lo zong in a kan luatter kho ko. A tongmi paoh kha hi COVID nih a tlak ve ma cu sualnak um ko lai ti thli ten tuahmi um ko lai ti va ti awk a ṭha ve lo. Cun cu bantuk zawtnak dangdang si zongah cun sungzatlaknak le vawlei harnak phunphun hi kan tonmi um lai i Bawipa nih herh ti ruangah kan tonmi kan ton caan um kho ko. Asinain pakhat ruah chih awk um vemi cu cu si loin kanmah nih nun kan i palh ruangah le kan tuah awk hnga si lomi kan tuah ruangah kan tonmi zong um ve caah kan ton paoh ah hin tin si hnga aw tiah mah le mah i check ta i hnulei vun zoh ta ṭhan keneh vun zoh ta ṭhan cu biapi ngai ko rua tiah ka ruah. Ka chim cang bantukin zawtnak kan ton tikah ah tlangrai pi um cu ka zaw ko lai ta mi zong an zaw cio inn pa sathlang zong an zaw cio tiah ti men i a ṭha lei lawng te hmuh i um sawh i zeihmanh nun i cheknak um lo zeihmanh mah le mah i bih ṭhannak le naucawng hnulei keneh vun zoh ṭhannak um lo i tlangrai si kan innpa hna zong an zaw ko tiah ti menmen ding a si lo. Bawipa nih a herh ti caah a zei a ruang um lo piin kan tonmi zong cu um ve ko lai na tein a ruang um in Bawipa nih a tuahmi zong kan cungah a tluntermi zong um khawh si caah remh kan haunak zawn a rak um i Bawipa nih remh a kan duh zong a kan duh ruang ah kan tontermi zong um kho ko. Sersiam kan herhnak zawn ah Bawipa nih sersiam a kan duh ruangah chungkhar ah kan tontermi zong um kho. Cun hi nakin a sang deuhmi nun step khat kaipi kan duh ruangah a tanglei ah zei dangdang khi sualnak hi ti ko usih law a um lo zongah khan nun kaipi kan duh ruangah Bawipa nih a tuahmi zong um kho. Zei si hmanh ah thil pakhat khat kan tawn tikah hin zeidah si aw tiah ruah ta cu a hau ngaimi si. Hihi zei ruangah dah ka ton? Zei ruangah dah hi kan chungkhar ah a tlun ti hi cu i check loin ah a ṭha ko. Hi cu a phung si ko, vawlei pe si fom cu, duhtlin lonak pe si fom cu tiah ti men ding si lo i zumtu cu Bawipa kut ah kan um i Bawipa nih a kan a kut ah kan hummi kan si. Cathiang nih tlang nih Jerusalem cu a kulh bantukin Bawipa nih a mi cu atu le zungzal a kulh hna ti. Bawipa mi kan si, Bawipa nih kulhmi, Bawipa kulhnak chungah ummi kan si. Cu si tikah Bawipa nih a ṭha a rem ti loin kan cungah zeihmanh a tlung kho lo. Siamah Farmen Par si rua ka ti hlan lio hla rak sakmi zumtu kan nunnak ah vanchiat le vanṭhat um ti lo tiah rak sakmi kha vanchiat le vanṭhat um ti lo kan nunnak vengtu nawl loin zeihmanh kan cungah a tlung kho lo timi hla rak sa i cucu a si. Ka vanchia ke cu ka van ṭha ti si loin Bawipa nih rem ti le Bawipa nawl pek longlong in kan cungah thil tlung min si caah hi ka tonmi hi Bawipa nih a ka ven ko bu ah zei ruang ah dah hihi a on, zei ruang dah hihi ka tonter ti hi i check hau i zeidah tinhpiakmi ka ngeih hnga i zeidah Bawipa nih siter ka duh hnga ti kha check ngaingai a haumi si caah hi Nehemiah le Israel mi hna nih an tonmi hmang hin tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna si. Cangkhatnak na vun zoh si si ahcun dal khat cangkhatnak khan a umnak hmun a vun chimmi nih a caan a vun chim i Hakaliah fapa Nehemiah bia kum kulnak Kislev thla i siangpahrang khuapi Susan i ka um lioah hitihin a si ti. Susan khua i um lioah a khuapi Susan i um lioah cun kum kulnak Kislev thla i a cangmi a si. A caan le a hmun cu kan an theih cang i sal an tan lio caan si. Sal an tan lio caan si i an kir hlan deuh te a si. Nan hngalh bantukin anih Nehemiah hi vampang remh ṭhan awkah a rak kirmi pa a si i vampang Jerusalem kulhnak vampang a remh ṭhan. Cu bantukin temple remh awkah Zerubbabel te hna kha an kir khan nan hngalh lai. Temple an remh ṭhan ve nih pawl nih khan Haggai te pawl, prophet Haggai te pawl chan lio ah khan temple an remh ṭhan ve. Cu bantukin Ezra zong nih khan phungbia le khan biaknak lei sersiam dingin a rak kir ve. Cu bantukin Israel mi hna kha an saltannak in an rak kir i Israel ram ah khan an rak fuh ṭhan. Atu hi Nehemiah si tikah Nehemiah cu temple, sorry, kulhnak vampang a rawkmi remh ṭhan dingah a kirmi pa a si i cucu a tlangpi in kan theih ciami a si. Kha a tawinak ka vun chim lai i Jerusalem khuapi cu ral nih an doh i an hrawh i sal ah mipi an tlaih hna. Israel mi hna cu sal ah an tlaih hna i an khuapi cu an hrawh. Kha lio ah khan tantakmi minung zeimawzat an um i kha sal an tannak hmun ah khan Nehemiah um lio ah khan sal an khua lei ah um cangmi hna cang hnin ah zoh law kan ka unau pakhat Hanani le Judah ram in mi cheukhat an ra i ti. Judah mi sal in a chuak i a nung rihmi hna le Jerusalem kong kha ka hal hna ti. Kha Jerusalem kong kha a hal hna i thawngpang a vun hlat tikah Hanani le Jew mi dang pawl nih khan thawngpang an vun phorh i cucu Susan khua i um lio ah khan thawngpang cu a vun theih tikah a theihmi thawngpang zei a si tiah cun an pupa hna rak vuinak khua a simi le an pupa hna ram Bawipa nih kan pek hna lai tiah Moses sinah bia a rak kamh hna i Abraham sinah bia a rak kamh i Moses sinah a rak kirpi ṭhan hna i a fuhter ṭhanmi hna ram kha an khuapi kha atu ahcun kulhnak vampang ngei loin ral nih duh paoh in hrawh khawh le duh paoh in luhhnawh khawh le chuah ṭhan khawh phun in kulhnak vampang ngei lo piin ningzak mualpho in a umnak thawngpang kha a theih. Kha a theih tikah cu bia ka theih tikah ti ka ṭhu i ka ṭap, ni tam nawn ka ngaih a chia, rawl ka ul i van Pathian sinah thla ka cam. Kha bia vun theih tikah khan thawngpang chia ka ti lai cu Jerusalem a rawhnak le Jerusalem kulhnak vampang a ngeih lonak kong le cang hnih cang thumnak a donghnak kha vun zoh law Jerusalem kulhnak kha an cim dih i ti a kutka zong an kang dih tiah an ti. Ham thok ka rel ta lai cang thumnak kha sal in a chuakmi cu ram i a nung rihmi hna cu an nganmi zohchuknak le zomhtaihnak chungah an um. Ha. Sal i a va kir hmasami hna pawl, a ummi hna pawl kha zomhtaihnak chungah a nganmi zohchuknak le zomhtaihnak chungah an um. Zeicahtiah an khuapi kha kulhnak vampang a ngei lo. Rawkpi in mei nih hlanlio a rak kanghnak ningpi khin an chiah rih. Cu tikah cun a celh bak lo i khua a vun ruah a hngalh fianmi cu hiti hin kan khuapi a rawh le sal kan tanmi le ram kip ah kan i ṭhek dihmi hi Bawipa nawl kan rak ngaih lo ruangah a si ti kha Nehemiah nih fiang tein a hngalh. Nan hngalh bantukin Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih a tuk hna i Israel mi hna cu a lak hna i Babylon sal ah a tanter hna. Khati khan Babylon in pennak a vun thleng i atu hi an kir lai hnik te kha a si cang i cheuchum in an kir pah cang hna i atu hi vampang ani kha a remhtu pa Nehemiah hi a kir lo tu vampang remh in anih zong hi tlawmpal ah a kir ve dingmi kha si. Hi Nehemiah nih kha an khua an ram an khuapi kulhnak vampang ngei loin nehsawh zomhtaih tuar in mipi hna zong khua an saknak kha a vun theih tikah aw a phung si ko, sal pe kan tan fom cu, sa kan tan chung ho nih cu dah a remh lai tiah a ti men lo. Hram a vun coih ṭhan i hnulei a vun khirh ṭhan i Moses sinah pei Pathian nih ka nawl nan ngaih lo ahcun cang cang sarih ah zoh u law nawlpek le nawlbia le biaceihnak kha kan zul hna lo tiah sualphawtnak a tuah i cang riatnak ah na sinum Moses sinah zumh awk nan tlak lo ahcun miphun kip sinah kan ṭhek dih hna lai tiah na rak ti cang ko kha. Moses sinah ka nawl nan ngaih lo ahcun hi nawl kan pekmi hna ka phunglam ka phungbia ka nawlbia hna hi nan zulh lo nan ngaih lo si ahcun ram kip ah miphun kip sinah kan ṭhek dih hna lai tiah a rak timi hi pei atu i kan ton cuahmah mi a si ko hi ti kha Nehemiah nih hngalh colh. A phung si ko, kan ton awk si ko, vawleipi si ko cu, kanmah lawng kan si lo. Kan pawngkam ummi hna vialte hi Babylon Empire cu ngan tuk ko. Babylon Nebuchadnezzar siangpahrang pi nih cun Babylon ram caah a lakmi ram cu kanmah lawng kan si lo, an tampi ko ti a ti men lo. Persia siangpahrang nih ukmi zong an tampi ko, kanmah lawng kan si lo. Kanmah cu mi thamtham cu hi barawh zat te kan si ko cu tiah ti men i a kong mi wa dah ngei in tikhin a zoh men lo. A si e, Persia siangpahrang hna nih an ukmi an tampi ko. Babylon siangpahrang chan lio zongah Babylon siangpahrang pa nih a rak ukmi hna ram cu vawlei cu a kaupi ko. Kau tak ram ukmi si i ram an lakmi an khi an tuk hna i an lakmi ram cu Jew mi hna ram lawng a si lo. Tampi an tuk ko hna. Asinatein sal tangmi ciocio zongah Pathian minung an si tikah Pathian minung a simi hna nih sal kan tan vemi le kan khua le kan ram vampang ngei loin kan khuapi hna ummi hi tan sawsawh si lo kannih cu Pathian mi kan si caah sal kan tanmi le kan khua a rawhmi le kan khuapi a rawhmi hi rawh sawhsawh a si lo a ruang um. A ruang cu Moses sinah Pathian nih nawl ngai dingin rak kan ti i nan ngaih lo ahcun ramdang ah miphun dang hna sinah kan ṭhek dih hna lai tiah kan timi a tlin si ko ti kha Nehemiah nih fiang tein a hngalh. Cu tikah cun Nehemiah cu a khup ai bil i rawl a ulh i Pathian sinah thla a cam. Tuzing ah pakhatnak ah chimta ka duhmi cu harnak kan ton tikah hin ing sawsawh hna hlah usih. Harnak kan ton tikah hin a phung a si ko, vawleipi si ko cu, vawlei ah cun hoi tonmi cu kan ton ve ko lai ta timi cu a hmaan ngai ko na tein Nehemiah zong nih khan Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih a pennak a kau tuk i a lakmi ram cu an tampi ko, hoi, tuk, hoi bantuk cio in a kan lak ve bia si ko tiah ti menmen seh cu si awk si ve ko kan ti ko hnga. Sinain hoi bantuk kan si lo kan nih cu Pathian minung kan si. Pathian minung kan si caah Pathian minung nih thil pakhat khat kan ton tikah hin lungte kan i chuih sual hmanh va si sehlaw zeiruang ah dah kai chuih ti hi ruat a hau. Kan ke lamhnak pakhat kan nganh sual i kan va rilh sual hmanh ah ziah Pathian nih a kan ven lo maw? Kan veng ko e. Ralrinnak kan pe kho lo maw? Kan pek khawh ko e. Ziah ka rilh hnga? Ziah ka lamhnak a hman lo? Zeidah si ti hmanh kha khat thil tete zongah khan i check hna usih law. A ruang um loin thil hmete zong kan tong lai lo hi. Bawipa nih tinhmi ngei loin kan cungah zei thil hmanh a tlunter lai lo. Cucaah kan tonmi thil kip ah hin kan keneh zoh ṭhan u sih. Kan hnulei cuan ṭhan u sih. Zeidah si? Kan nun i check ṭhan u sih law. Aw Bawipa, zeidah si? Ziah mi ka ton? Zeirung dah si hnga ti kha vuivai si loin a ruangte hngaltu ah khan khua ruat tuah u sih. Cuti kan ti lio ah khan kan hngalh lo i Pathian duh lomi kan rak tuahmi zong um kho i Bawipa nih hi cu si lo remh hau tiah kan ti caah phuk tiah a vun kan hlauhnak zong a cang khomi si. A vun kan hlauhnak a vun si si ahcun hnulei kan vun zoh ṭhan aw mah hi pe ka rak tuah kha ah keimah palh si hi ruangah si ti ko hi ruangah si ko ti kha kan vun hngalh tikah khakha a rannak in kirtak ṭhan le mertak ṭhannak kan ngei kho lai. Cucaah a pakhatnak ah tuzing ah chim ka duhmi cu kan tonmi thil kip ah hin a phung si ko ti men loin kan nun i check cio hna usih. Zeiruang ah dah si? Zeidah cang hnga ti kha Bawipa ziam cun kan tonter cun kan titer tiah Bawipa kha phunzai i mawhchiat si loin Bawipa zeidah rian ṭuan na duh? Zeidah kai remh lai? Zeidah siter na ka duh ti kha a ruang um loin cun ka tong hrimhrim lai lo tiin hngal hna usih law Bawipa zeidah ka tuah lai? Zeitin ka um lai ti hi Bawipa sinah hal hna u si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Cu kan vun ruat i thil pakhat khat kan rak palh sualnak le kan pial sualnak a um si si ahcun a ṭha bikmi damternak le remhṭhannak cu ngaihchihnak he Bawipa sin i kir hi si. Ngaihchihnak he Bawipa sin i kir ṭhan hi hma damternak le remhnak caah a ṭha bikmi a si. Ka palh ko ma ṭhu rawh bu tiah ti lanh thlom ahcun na pil chinchin na rawk chinchin ko lai. Asinatein ni nan lam na vun pial sual i oh ka palh Bawipa tiah na ti i na vun kir ṭhan ngaihchihnak he na vun kir ṭhan si si ahcun Bawipa nih lam ding ah an chiah ṭhan ko lai i tluannak Bawipa nih an pek ṭhan ko lai. Thluachuahnak he thlarau lei ah taksa lei ah Bawipa nih a ṭha rim ti ning in lam kan hruai ṭhan ko lai. Zo law Nehemiah thlacamnak kha tunai ka relmi ah khan ka duh tukmi cu Israel tefa hna sualnak nangmah ralchanh in kan sualnak kan phuan lio ah hin na hna don in na mit i au law na sin um thlacamnak na sin ah chun zan hlan in na sin um Israel tefa hna caah kan nawlnak hi ka ngaihpiak hram ko. Zeicahtiah ti keimah le ka pa innchungkhar cu kan sual cang. Vampang a rawhnak thawngpang a vun theih tik le a cimhnak le kutka hna an rawh dihnak a kangh dihnak thawngpang a vun theih tikah cun keimah le ka miphun hawi hna ka pa innchungkhar sualnak ruangah si ko ti kha fiang tein a hngalh tikah Nehemiah nih a tuahmi cu kan phutmi si ko kan tuar awk si ko tiah ti menmen si loin remhṭhannak sivai a kawl i sorry sii-ai a kawl i remhṭhannak si caah a ṭha bikmi cu Bawipa sinah ngaihchihnak he sual phuannak in fuh ṭhan thlacamnak in fuh ṭhan a si. Nihin zong ah hin kannih cio zong Bawipa hmaika i kan nun lio ah hin a caan caan ah cun kan daithlannak ruangah kan pial sual cang um ko lai. Kan tluk kan rilhnak zong um ko lai i Bawipa ngaih kan chiatternak, thlarau ngaih kan chiatternak zong um ko lai i Bawipa nih a kan dawt tuk caah pial ding kan siang tawn lo i ṭhangh ṭhannak tete, hrimh ṭhannak tete, kawh ṭhannak tete a kan tontermi um lai. Khi tikah kan palhnak kan i hngalh le cangka in a ṭha bikmi hi kan palh kan pialnak kan palhnak si thuh awkah a ṭha bikmi cu ngaihchihnak sual phuannak he Bawipa sin i kir ṭhan si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu kir hna na hau ve sual maw? Nihin ah hin ngaihchih na hauhnak zawn ka hauhnak zawn ha um sual maw? Phundang ka chim rih ahcun Pathian he nan hawikomhnak Thlarau Thiang he nan hawikomhnak hi a ngan a dam maw? Nan hawikom taktak maw? Thlarau Thianghlim a lung kan lawmhter cio maw? Kan hawikomhnak a felfai maw ti hi fakpi in tuzing zong ah hin checkpi ṭhan kan duh hna. A ngaih kan chiatternak, a duh lo ning khua kan saknak a um sual a si si ahcun Bawipa hmaika ah khukbil in kir ṭhan hna usih law sual phuannak ngei ṭhan hna usih law Bawipa nih kan damter ko lai. Bawipa nih lam ding ah a kan chiah ṭhan lai i thlarau thluachuahnak he taksa thluachuahnak he lam kan hruai ṭhan ko lai. Biapi tuk tiah ka ruahmi cu nun i check lengmang le i zoh lengmang si. Keimah zong zumtu paohpaoh nih cu kan herhmi si. Mi piangthar paoh nih cun thlarau ngeimi paoh nih cun nan fian ciami le nan hngalh ciami si ko lai. Amah belte cu voikhat thlarau nih a kan sik a kan cak i thlarau nih a duhnak a kan hngalhter ko bu ah zeirel loin kir duh loin ngaihchihnak ngei loin kan pah chih kan pah chih kan pah chih si ahcun sual hi sual ah hmuh ti lo hi a fawi te. Sual kha na caah a sual ti lai lo i a cinpa bantukin um khomi si. Sual mirang cun sensitive a si zia kha a sensitive ti lai lo. Cu tikah cun Bawipa nih fak deuh maw silole ngan deuh in maw kawh kan hau cang. A hmasa bik ahcun Bawipa nih kutthlak ngaingai in kawhnak kan cung a tlunter hlan ah hin zumtu cio nih kan hngalhmi cu thil pakhat khat kan tuah sual tikah chunglei in situ kan ngei colh. Chunglei in situ thlarau kan ngei i cu thlarau nih a thli tein nun a kan chimhnak, a kan siknak le thlarau ngai kan chiatternak kan hngalhmi a um ko bu ah zei kan rel lo si si ahcun fak deuh in hrimh ṭhan le fak deuh in ṭhangh haumi hna kan si sual lai. Zumtu hi zumtu kan si hnu zong ah hin daithlan hi a fawi te. Nun kan i check lo asilole punghman tein thlarau rawl kan ei piak lo si si ahcun 1 2 3 bak se sualnak le tluk hi. Aho paoh hi nun a car khomi a ro khomi lawng te kan si. Cucaah i check lengmang haumi cu kei hi kir ka hauhnak zawn um maw? Thlarau he kan i hawikomhnak a felfai maw? A ngandam maw? Ka cungah Pathian ai lawm hnga maw? Atu ka nun hi thlarau nih a ka hawikom maw ti hi i check zungzal a biapi taktak mi a si. Zei paoh zei thil caan paoh ah um sawsawh ṭhut sawsawh si loin mi nih an kan hmuh hlan le mi nih zeitin a si a tlu cang a ril cang ti an kan hngalh hlan ah khan kanmah le thlarau nih kan hngalh hmasa bik i a ran khawh chungin sual ngaihchihnak hi Pathian sinah kir ṭhan i kan fellowship nak kha rep ṭhan zok hau. Tuzing ah hal kan duhmi hna cu thlarau he nan hawikom maw? Na chung i ummi thlarau kha ai lawm maw? A ngaih na chiatter dah? Pastor te zong hi member nih nan kan hmuh hlan ah member nih nan kan hngalh hlan ah a thli tein rak darok khawh kan si, rak tluk khawh, rak ro khawh kan si. Cu si lo nak hnga ding ahcun aho kan si zongah pastor si zongah pastor lo si zongah deacon si zongah nubu upa si zongah kan dihlak hin kan i check lengmang hau i kir hauhnak zawn kan dam lonak kan pial sualnak um si ahcun sual ngaihchihnak he Bawipa sinah mer ṭhan hau seh law remh kan haunak zawn um si ahcun thlarau nih kan remh ṭhan seh law kir ṭhan zok zong hau si ti hi tuzing ah thazaang pek ṭhan kan duhmi hna si. Mi nih an kan hngalh hlan le mi nih an kan hmuh hlan ah hin kanmah nih kan i hngal ko, kan nun i check hna usih. Mi hmai ah cun han song khawh si. Tu zong ah hin voikhat hmanh thla zong cam bal lo, Bible ca zong rel bal lo, thlarau he zong i hawikomh lo pi hin pastor ṭuan men ko lai, nan hmai ka ka dir men ko lai. Hoi le sak lio khan a lam bantuk ka hei lam ve ko, ka hei lam sawh ve ko lai. Han song khawh a si na tein kanmah le kanmah kan i hleng kho lo. Pathian thlarau he kan i hawikomhnak a ngan tam lo si si ahcun khan nun kha Farasi nun taktak le depde nun tak si. Huat a tlai tak mi nun si ko lai. Cucaah cun kha a leng i kan cawlcanghnak kha a biapi ve ko na tein cu hlan ah a biapi hmasami cu pumpak cio na nunnak dam maw? Sual ngaihchih awk, phuan awk kan ngei maw? Mertak awk, kirtak awk um maw ti hi i check tuah hna usih. Nehemiah cu harnak an tonmi, an miphun huap in, an khuapi huap in an tonmi thil an hmuh tikah le thawngpang vun theih tikah a hngalh colhmi cu keimah le ka pa innchungkhar kan sualnak ruangah a si. Na nawl ngai loin khua kan rak sa i na sal Moses sinah ka nawl nan ngaih lo si ahcun miphun dang hna sinah kan ṭhek dih hna lai tiah na kan timi kha a si ko tiah a vun khan bak i sual ngaihthiam hal in thla cam i Bawipa ka thlacamnak hi na hna chi ko ka ngaihpiak ko tiah ti. Na nawl kan ngaih ka nawl nan ngaih si ahcun nan i ṭheknak hmun kip in kan pumh ṭhan hna lai tiah na ti kha tiah Pathian sinah thla cam ṭhan. Cangkuan ah te vun zoh u law. Asinain ti keimah sinah nan rak kir i ka nawlpek nan pom i nan zulh ahcun nanmah chungin vanhram deng tiang ṭhawlmi um hmanh hna sehlaw cu hmun in ka pumh hna lai i ka min umnak ka thimmi hmun ah ka kalpi hna lai. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Kir man a ngeih ning le kir a ṭhat ning cu keimah lei ah nan rak kir ṭhan a si si ahcun ka nawl pek hna kha nan zulh ṭhan hna si si ahcun nan rawhnak hi zeitluk in a va cei cang zong ah tinak a si ko cu. Van hram deng tiang in kan ṭhek hna i nan va tak nan va kal dih cang zong ah khan cu hmun chung cun kan au ṭhan kan pumh ṭhan hna lai i Jerusalem ka min umnak ka thimmi khuapi ah khan kan chiah ṭhan ko hna lai. Bawipa nih tuah khawh. Ninah hin Bawipa sinah ngaihchihnak he kan kir ṭhan si si ahcun a pathumnak ah chim ka duhmi cu Bawipa nih damter zia thiam ko. Bawipa nih kan nun sersiam zia thiam ko. Atu ah a foinak in zu ding mi hna ka ti lai. Kei cu ka celh ti bak lo. Ka therh dih cang, ka phaw cang. Zu lo ka um kho ti lo. Hi zu kai ngol i Pathian sinah ka kir i zu kai ngol si ahcun a ka therh lai, ka thi cang lai tiah na ti men lai. A si lo. Pathian sin thlacam law, Bawipa, nangmah kan dawt deuh. Zu nakin nangmah he i hawikomh ka duh deuh. Zu he caan hman ṭi nakin nangmah he caan hman ṭi ka duh deuh tiah Pathian sinah kir hmanh law na phawnak vialte na hmai a phing ciami vialte a damter ṭhan khotu Pathian si ko. An therh ciami vialte kha ther lo tein an chia ṭhan khotu kan Pathian si. Zeitindah a tuah lai ti cu kan hngal lo nain a tuah khawh timi cu kan zumh. Bawipa nih vanhram deng tiangin ai ṭhek cangmi miphun hna hmanh kha sal an tannak hmun chungin Bawipa nih an siangpahrang hna thinlung ah rian a ṭuan i bia a chim si ahcun an thlah ko lai. Temple remh ṭhan i an kir lio ah khan Haggai nih prophet Haggai nih tha a pek hna i Zerubbabel na lungdong hlah thong in um ko tiah Zerubbabel governors mi Ocho i pa kha tha prophet Haggai nih tha vun pek. Hi tikah Israel mi hna nih tlang ah an kal i thing an lak i temple cu an vun sak ṭhan. Kha lio ah timi cu vawlei hi ka hninh lai i ti vawlei ka hninh lai i suilugun vialte cu hi inn an rak ratpi ti lai. Bawipa nih tuah duh si sian ahcun sui le ngun amah ta si. Vawlei le chung ummi vialte hi Bawipa ta si. Tuah a duh si ahcun a tuah khawh kho lomi zeihmanh um lo. Tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Cucaah zeitindah a tuah khawh lai ti cu kan hngal lo na tein a tuah khotu Pathian si. A si kho ti bal lai lo tiah kan ruatmi Bawipa hi tluk in ka cei cangmi cu a ka damter kho ti bal lai lo tiah na ruahmi zong kha Bawipa sin rak kir hmanh. An damter kho ko. Bawipa nih a tuah khawh rih ko ti hi tuzing ah hngalhter ṭhan kan duhmi hna si. Kan tonmi thil kip ah hin kan nun i check hna usih. Kan nun kan i check lai i a chambaunak, kir kan hauhnak, thlarau ngaih kan chiatternak, thlarau he kan i hawikomh lonak le kan nun a dam lonak um si si ahcun sual phuannak he Bawipa sinah kir hna usih pahnihnak ah. Sual phuannak he Bawipa sinah kan kir ṭhan a si si ahcun Bawipa nih kan ram, kan miphun, kan Khrihfabu, kan chungkhar le pumpak nunnak damter ṭhan ko lai. Nihin ah kan kir lo ruangah kan sining tein kan umnak hmun ah kan um lengmang i kan saltannak hmun ah kan tan lengmang hna a si sual hnga maw? Kir hmanh u sih. Kan kir si ahcun Bawipa nih kan damter ko lai. Kha sual phuannak in Nehemiah nih thla vun cam taktak tikah cun a tanglei kan zoh si ahcun siangpahrang pa nih Nehemiah kha va kir law vampang cu va remh ṭhan ti. siangpahrang thinlung ah Pathian nih rian ṭuan i kirnak nawl pek. Cu lawng hmanh si loin mah Jerusalem pawngkam hrawnghrang i ummi hna governor uktu hna sinah khan ca ṭialpiak i a duh duh in vampang Jerusalem vampang saknak ding ca remh ṭhannak ding caah thing le rua a lak khawhnak hnga ding caah nawl a pek. Cang hlei khatnak te ka vun rel ta lai. Aw Jehovah, Nehemiah thlacamnak si. Zaangfah in zaangfah in na sin um thlacamnak le na min ṭihzahnak i aa lawmmi na sin um hna thlacamnak ah hin na hna rak dawn hram ko. Na sin um hi nihin ah ka hlawhtlinter law hi pa mithmuh ah hi pa tim cu siangpahrang pa si i hi pa mithmuh ah amah hi velngeihnak pe hram ko tiah ka ti. Zeitintiah kei cu siangpahrang hraikengtu ka si. Siangpahrang hraikengtu si. Siangpahrang thinlung ah rian rak ṭuan hram ko tiah Bawipa sinah thla a cammi ka si. Cu bantukin dal hnihnak nan vun rel si si ahcun siangpahrang thinlung ahcun Pathian nih rian a ṭuan taktak i hrai a pu i siangpahrang pa sinah misur zu a pe lengmangmi hrai putu bak kha zu vun pek te misur zu vun pek tikah cun a zoh i ya na mithmai ai panh lo tiah siangpahrang nih a vun hal colh i thil sining vialte a vun chim tikah khun a pek ti usih va kir law va remh ṭhan ti ka si zeidah na duh zeidah kan tuahpiak lai ti ka si ralkap ralbawi hna a thlahpiak hna ka mitthlam ah ka cuanter i Pathian nih a vun leh taktak i rian a vun ṭuan tak ahcun saltang pa simi Nehemiah siangpahrang hraiput piaktu pa a simi salpa a ram ah kir dingin siangpahrang nih nawl a vun pek lawng si loin siangpahrang kuttang i ummi hna ralbawi bawi nih sentari an cawngh piak lai i an zulh hnga dimi ka vun ruah tikah hin taing hmu pawl si lai cu mu tu chan vai ti cun taing hmu pawl cun taing hmu pawl nih khan an van zulh lai va si ko salpa te kha salpa pakhat te a ram ah a kirmi pa te kha taing hmu le biuha hmu pawl nih khan an zulh lai ralkap hna he a ram i an kirpi hnga dingmi ka mitthlam ka vun cuanter tikah hin Bawipa sinah kir le Bawipa sinah sual phuan in amah a fuh ṭhan hi cu man a ngei i a sunglawi tuk hringhran ko ti hi ka hmu. Cucaah cun zumtu u le nau hna kir kan hauhnak zawn um maw? Kan tawnmi thil hi a phung si ko, vawlei mi nih an ton ciomi le vawlei ah a cangmi si ko tiah ti menmen sawh hna hlah usih. Kan nunnak i check usih law a ruang hna um sual maw? Remh kan hauhnak zawn le kir kan hauhnak zawn hna a um sual maw? A um si si ahcun kir zokzok hna usih. Thlarau ngaih kan chiatter hna um si ahcun Bawipa sinah ngaihthiam hal in thlacam hna usih law thlarau he kan i fellowship nak kha a ngan dam ṭhan seh, ṭha ṭhan seh. Minung nih an kan hmuhnak cu a herh ve ko e, biapi ve ko e, sinatein cu nak zong in biapi deuhmi cu thlarau he kan hawikomhnak le Pathian le kanmah kan karlak hi si. Kan karlak Pathian le kanmah kan karlak a fel a si si ahcun minung dang he zong kan fel ko lai. A kan huatu le a kan dotu cu um ko hna hmanh sehlaw kanmah nih kan va huat hna lo paoh le kan va dawt ko hna khan cun simpi ko. Cucaah cun Pathian he kan hawikomhnak a ngan a dam khawh nak hnga ding caah cun Pathian sinah sual phuannak he kir ṭhan hna u sih. Ni ah hin a duh lomi na tuahmi um sual maw? Na tuahmi pakhat nu pakhat na rel ṭhan law, check ṭhan law. Atu na ṭhut bu te zong hin ruat ṭhan hna law, na hnu lei khiar ṭhan law. Zahan ah siseh, kan hnu zar ah siseh, na tuahmi te vun khiar ṭhan law. Cun punghman bantukin na tuahmi thil zong um kho. Cu bantuk cu a nuam tuk in na ruah cangmi zong si ko lai. Thlah dingah le vun hlawt dingah hin na sian lo tukmi zong si ko lai. Bawipa nih siang seh ti an duh. Amah nakin duh deuhmi le dawt deuhmi Bawipa nih ngeihter an siang lo. Hlaw ko, kaltak ko, kir ṭhan ko Bawipa sinah. Mer tak ko hna. Cutin na kir chiah cun Bawipa nih kan ram, kan miphun, kan Khrihfabu le kan chungkhar cio a kan damter ko lai. Kan nun i ralring taktak hna usih. kan nun ṭha tin i check cio hna usih. Zumtu daithlang in khuasa hrimhrim hlah usih law lungfim tein ralring tein hnulei hmailei zoh thiam bu tein khuasa hna usih. Bawipa sinah kan kir si ahcun Bawipa nih kan ruah phak loin kan ruahchan ngam lo tiangin damnak kan pek lai i tluannak thluachuahnak thlarau lei ah taksa lei ah kan nun ah a luanter ṭhan ko lai. Bawipa sinah kir haumi kan si sual maw? A rannak in kan hauh si ahcun kir hna usih. Hihi tuzing ah thazaang pek ṭhan kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Siacun a kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Kan dawt tuk ruangah na kan ham i na kan thim i Bawipa midang ta siter na kan duh ti lo. Nihin ah Bawipa na fale tu hi zumh awk kan tlak tawn lo i na lam in kan pial caan le na duh lo ningin khua kan sak caan na nawl kan ngaih lo caan a tampi ko. Bawipa tuzing ah hin kan nun a thar in kan chekter ṭhan law Bawipa thlarau he hawikomhnak kan ngeih le ngeih lo zong siseh kan chungkhar le pumpak nih kan tonmi thil kong zongah siseh kan nun i bih ṭhannak le i check ṭhannak lungthin kan ngeihter law Bawipa kir kan hauhnak zawn ah a ran khawh chungin nangmah lei kan kir khawh nak hnga ding caah le sualphuannak le thlacamnak he ngaihchihnak he na hmaika kan khup kan bil ṭhan khawh nak hnga ding caah tuzing na kan theihtermi bia hi nangmah lila nih kan nunnak ah rian ṭuanter ṭhan ko. Bawipa cuticun nangmah sinah kan kir i na kan damter ṭhan nak hnga ding caah le Khrihfabu kan ram le kan miphun kan chungkhar cio le pumpak nunnak tluan khawh ṭhannak le nangmah thluachuah a thar in a co ṭhan khawh nak hnga ding caah na sinah thla kan cam ṭhan. Tuzing na bia ai hrawmmi hla sa ṭimi thla cam ṭimi pekchanhnak in na rian thiang ah ai telmi zumtu mithiang kan dihlak kan cungah kan Bawipa Jesuh Khrih i velngeihnak Pa Pathian i dawtnak le Thlarau Thianghlim i hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin kan cung cio ah hmun camcin ko seh. Amen.